Sumı şeerinde gece rus dronlarınıñ ücümi yanğınğa sebep oldı, bir adam yaralandı, altı yüksek bina, mektep, bala bağçası ve 30-ğa yaqın avtomobil zarar kördi. Ukrayina prezidenti Volodımır Zelenskıy Amerika Qoşma Ştatlarda ziyarette olğanda dünya liderlerinen 20-ge yaqın körüşüvni planlaştırğanını ayttı. Birinci körüşüvler bugün olacaq. Sentâbrniñ 21-nde GUR-nıñ "Prıvody" mahsus bölügi Qırım territoriyasında Rusiyeniñ suvastı gemilerine qarşı eki amfibiya B-12 "Çayka" uçağını yoq etti. Tarihta böyle uçaqlar birinci kere uruldı. Olarnen beraber çoq maqsatlı Mi-8 helikopteri de yoq etildi. B-12-niñ suvastı gemilerine qarşı paalı tehnikası bar edi. Qırımda aerodromlardan birine ukrain dronlarınıñ ücüminiñ neticeleri aqqında kadrlar peyda oldı. Menbalar patlavlar ve müim zararlar aqqında haber eteler, amma resmiy malümatlar daa teşkerile. Ukrayina Mudafaa küçleri Krasnodar vilâyetindeki Kanevskaya podstantsiyasına dronlarnen ücüm ettiler. Eñ azdan beş yerge uruşlar keldi. Podstantsiya demiryolnı elektrik energiyasınen temin ete, kerginlikni lokomotivlerni quvetlendirmek içün çevire edi. Bu, cenübiy yönelişte yolcu ve yük trenleriniñ, şu cümleden arbiy trenlerniñ areketi bağlı olğan müim bir tüyüm edi. İşğal akimiyeti tasdıqladı ki, ukrain dronlarınıñ Foros sanatoriyine ücümi neticesinde üç adam elâk oldı, daa 16 adam yaralandı. Haber etilgenine köre, bu bina çoq müim musafirlerni qabul etmek içün qullanılğan, olar, belki de, rus siyasiy elitasından ediler. Şaatlarnıñ aytqanlarına köre, patlavlar aqşam saat 19.30-ta olıp keçti. Rusiye İçki işler nazirligi Devlet dumasınıñ Qırımdan sanki dersiñ sabıq deputatı Ruslan Balbekni yaqaladı. O, federal qıdıruvda edi ve, Rusiye matbuatınıñ malümatına köre, Türkiyede ve Şimaliy Qıbrızda gizlengen edi. İşbirlikçi korruptsiya aqqında malümatnı derc ettirgen ve işğal qurulışlarınıñ resmiy malümatlarını Telegram kanallarını qullanıp derc etkeninde şübelene. Putinge olğan sadılığınen belli olğan Balbek, bir vaqıtları atta diktatornı şiirlernen qarşılağan edi. Bu künleri zemaneviy Ukrayina tarihında eñ müim künlerden biri olaraq sayıla Qırım grajdan qamaçavınıñ yıl dönümi añıla. 2015 senesi sentâbr ayında qırımtatarlar ukrain faalcilerinen beraberlikte yarımada ile memuriy sıñırda misli körülmegen aktsiyanı başladılar. Onıñ maqsadı işğal etilgen Qırımnen alış-verişni toqtatmaq ve Rusiyeni işğalniñ neticelerini duymağa mecbur etmek edi. İşte, o vaqıt aktsiyağa göñülliler ve insan aqları faali qoşuldılar ve çoqqa barmay qamaçav energetik qamaçavğa çevirildi. Ця акція вона продемонструвала про те, що Крим ну вона повернула кримську повістку, кримську тематику і в українську, і в український порядок денний, і міжнародний порядок денний, і найголовне, вона показала про те, що кримські татари є тією рушівною силою, яка об'єднує всіх людей і українське суспільство задля того, щоб звільнити Крим. І найголовне мені, я це завжди підкреслював, що поруч з кримськими татарами, які забезпечували оцю акцію громадянська блокада Криму, одразу поруч сотні і сотні побратимів, українців, людей інших національностей. Вони прибували з Запоріжжя, Миколаєва, Одеси, Львова, Києва. І вони також місяцями стояли поруч з нами для того, щоб ця акція завершилася успіхом. І вони це забезпечили. Politico haber ete ki, Washington Belarus aviakompaniyasına qarşı sanktsiyalarnı yengilleştirmeknen özüni tuzaqqa taşladı. Bu adım Rusiye aviakompaniyalarına sanktsiyalanğan zapçast almağa imkân bere bile. Resmiy olaraq Amerika Qoşma Ştatları Ticaret nazirligi. Belarus aviaparkı içün komponentlerni satmağa ruhset berdi, amma olarnı Rusiye, vaqtınca işğal etilgen Qırım, Suriye ya da İranğa uçuvlar içün qullanmaqnı yasaq etti. Mesele şunda ki, Rusiye ve Belarus arasında gümrük yoq, qısımlarnıñ soñki yollanması üzerinde nezaret deyerlik mümkün degil. Avropa Birligi Belaviyağa qarşı qattı sanktsiyalarnı devam ete, bu ise endi Amerika Qoşma Ştatları ile davalaşuv havfını doğura. Afğanistan ükümeti Amerika Qoşma Ştatları prezidenti Donald Trampnıñ Bağram arbiy bazasını amerikalılarğa bermek talabını red etti. Talibannıñ vekili Washingtonnı aqıllı areket etmege çağırdı. Trampnıñ özü yoqsa aman şeyler olacağı dep qorquzdı. Bazar künü Braziliyada sabıq prezident Jair Bolsonaro ve onıñ tarafdarları içün afu etilmesine ketirebilecek qanun leyhalarına qarşı büyük narazılıq aktsiyaları olıp keçti. Bundan evel memleketniñ Yuqarı mahkemesi Bolsonaronı 2023 senesi darbe yapmağa tırışqanına köre 27 yıldan ziyade mahkeme etti. Bu Latin Amerikasında böyle işniñ birinci misalidir.